turi hafi y'ibindi biro bisanzwe bikoreramwo koperative ya Kibonobono muri Bujumbura Meri, kubera urunani inaskoki ndongoye rugizwe n'amakoperative yitwa Kibonobono, usanga ari yitirirwa za ntara 18 za kera zahahora. Aha rero hakorera Kibonobono Bujumbura Meri, co kimwe rero n'urunani inaskoki hariya hejuru muri etage. Ni naho na jewe mfise biro yiwanje nk'ufatwa nka NYENIMBONO wa kino gikorwa, nkongera kandi nkaba ndi prezida w'urwego nshingwantwaro wa inaskoki. Kibonobono ni igiterwa muri make, ni igiterwa caje mu Burundi kizanwe n'abazungu. Mu mateka batubwira yuko canke twasanze uwazanye ikawa n'icayi ni nawe yazanye n'ikibonobono, ariko kandi cararimwe mu Burundi mu gihe c'abazungu. Ko naragiye muri izabu barampa icegeranyo catanzwe na izabu yo mu 1962 izabu ya mbere, aho basanze igiterwa c'ikibonobono mu Burundi cararimwe kuri leta y'abazungu, ariko kandi nticabandanya kirimwa. Rero ko batakizi barashobora kuba batakizi kubera ko ivyatsi urana ko biri amoko menshi, ko ni giti ariko kikaba novuga nk'icyatsi mu bindi, ugasanga rero ntibazi ko ico giti arico kibonobono. Rero ku batakizi no babwira ko ari igiti, ariko kandi gifise akamaro kanini, kubera kirafise ivyo gikora haba mu buvuzi, mu nganda, cane ivyo bintu bibiri, ariko kandi no mu gufumbira isi, novuga kandi no mu kuzana akayaga keza, ko n'igiti gifise amababi manini. Rero mu ncamake noba ndavuga yuko akamaro k'ico kibonobono ari ico, ariko kandi kaja kugaragara neza mu gihe imbuto canke intete zaco ushobora kuronka ugiteye mu mezi 5 mezi 6. Izo ntete turashobora kurero kuca uzironka, izo nazo zikaba zivamwo amavuta yitwa amavuta y'ikibonobono, huile de ricin ku bakoresha igifaransa, canke castor oil ku bavuga icongereza, ariko kandi no mu Kiswahili bayita mafuta ya mnyonyo. Na mavuta rero y'igiciro kinini cyane kw'isi, haba eka no mu Burundi kuva dutanguye kuyakora tubona abantu benshi cyane bayagura, kandi bagaruka bayashingira intahe. Rero bivanye nuko ibiva mu kibonobono ari ivy'igiciro kinini, kandi uravye bifise n'akamaro kanini, niyo mpamvu ikomeye numva abarundi no bahamagarira kwijukira kukirima. Uravye aho twatanguriye ntivyoroshe, kandi novuga ntivyoroshe. Abarundi bari bafise amakenga menshi ajanye n'ivyo twaba turiko turababwira yuko ikintu bose bakuze babona cogaruka kikagira akamaro. Urumva ko caje kera ku bazungu, abatari bake barakibonye, kubabwira rero ko cogaruka kubagira akamaro byari ibintu batumva neza. Hanyuma kandi kuco babwira yuko bokirima ngo kirimbuka, ivyo navyo ntibavyumva. Hanyuma kandi baca baraba uyu muntu ariko arabivuga ko tutamuzi, yiziki, afise ubumenyi nyabaki, ibintu yabikuyehe. Aho rero kwera ko atanu uburyo nari mfise, nkaca mbwira abantu ngo bazana amahera ngo tuje muri koperative. Amakenga rero aca bamesha bati uwo n'umu escroc, co n'igisuma mu bindi, uwo n'umuntu ashonje yabuze yarondeye ingene yiba aja kwibira mu bintu twese twakuze tubona. Hajya ati wibaza ko niwe ncabwenge rero ibonetse, abandi aja kuvuga ibintu abandi batigeze bavuga. Ivyo rero byaratumye umurindi w'abantu kuvyijukira kukirima uba muto. Twakoze ibiganiro vyinshi vy'ukuri, tukabwira abantu ati nimubirime, bizobafasha, bizobateza imbere, biragugwa, birafise isoko. N'abagerageza kuvyumva barumva tego kukirima, twokirima kirafise isoko, nitwakirima kizogugwa. Mbega hoho mu gihe twobirima ntituronka isoko, wumva bizogenda gute? Abo rero tugerageje kubwira ati nukuri isoko iriho, nimubirabe kuri internet, nimurabe rondera haraba isoko irahari. Nabo bakaca kuma bafise amakenga atoya, bijya wobirima bikagwira kweri.
oya bakaguma rero asa amakenga ati twobirima mugabo ntitubona neza kubera uyu muntu David natubwira quantité igitigiri c'ibiro tworonka mu gihe twaba twarimye nk'hegitari canke ku giti kimwe tino ko atabivuga neza tere kuja muntu bashe sumuhinga n'umuntu wishonjira ngaha avuga ibintu bidatumbereye neza bakaca rero bagumana amakenga yandi ati nubwo twobirima turafise ubwoba ko atamwimbu ko bijya bintu bitoba bigwira rero gushika ubu bumva bavuga ngo novuga iki imigani sikirenga mugabo ni guhoza ko tubandanya tugerageza ico tugeze ko tukibereka tehera abatwateye basha tehe mu mezi 6 mu mezi 5 tehe turasoroma tehe byo twakwiye ko ngiye yamavuta ngaya aho rero tugeze benshi bakabyumva bakavuga ati umva baracameze gutya niko novuga ubwa mbere kugira ngo tugwize umwimbu twabanje kwemerera abantu ati nibiri mu ishamba ni mubizane tuzobigura kubera yuko dufise imbuto twatoye ego nanyene twayikuye mu ishamba mugabo twambwiye ati ivyo rero tuzogura nivyo muzoba mwashoye ari uko mwabirimye rero hariho abarimye mugabo barimye bike byo kugeza hanyuma umva n'umwimbu baronse muke batangwe kuronka muke kurumva n'ubundi barimye bike kandi kwari no kugeza mbega twabirimye tubitwaye azobigura rero iyo bashoye nk'abo barimye bazana umwimbu muke umuntu wenyene maze kumva amaze gushora mu vyo yarimye twihojeje ujya murimye wa mbere mu Burundi twagatabaza ko we ntiyari yabirimye muri iyi ntumbero we yarabirima afise iyindi ntumbero yuko vyokingira ibiterwa vyiwe ariko kubo twe twahaye imbuto umuntu wa mbere maze kubona yoba amaze kuzana ibiro vyinshi mugabo nawe nyumva ntabizanira rimwe n'umugabo yitwa Leonard aramaze kuronka nka miliyoni nibaza ko zimaze kuba zirenga ko 3 gatoya mugabo ryari narumvise uwitwa Elia n'uwitwa Hardy mu Kirundo Elia n'umunyamuyinga avuga yuko yabironse mu byo twamuhaye amaze kuronka ibiro 300 reko ari kiro tukigura 10,000 uyo acaronka umva miliyoni 3 ku biro 300 rero abandi nabazana 175 nta urazanira rimwe guteranije urashobora gusanga hari umaze kuzana nk'ibiro 500 muri abo nyene barimye bwabumva kubera batabizanira rimwe hanyuma abazana rero vyinshi dutanguye kubona n'umuntu no munsi yaje ngaha mu gitondo ashoye iyi mifuko mubona ngaha murabona kuva ngaha gushika hariya iki cyose ni kibonobono ubu rero yashoye itoni 3 we abizana yari yavuze ko ari toni 3 n'inusu ni kuvuga ibiro 3,500 ariko bapimye ku munzane ngaha bapimye 3,480 uyu rero ibi yazanye vyiyongera ku zindi toni 2 yaheruka kuzana ariko ngaragaje kuraba uyu mugabo n'umunywanyi ariko ntari mu gitigiri c'abantu twe twahaye imbuto kandi naho yoba arimwo ndiko ndaraba ikibonobono ciwe yazanye canke azana vy'ukuri sico yarimye niyica torora mu ishamba kubera urabona ni namoko kiramoko atandukanye nuko akavura kaguye nari kuyora nkabereka ariko ntaco muraza kuvyerekana nubwo nogira gutya ukaraba urabona murana nko ngaha nkaya namoko ngira ngo ashika kuri utudukeya gusa aya namoko hafi 3 mugabo nabonye ari yandi moko 2 harya ntayoyemwo ngaha maze kubonamo muri kibonobono ciwe ibi rero vyerekana yuko iki kibonobono agikura mu ishamba ariko urabona neza yuko namba umuntu umwe ashobora kugenda mu ishamba akegeranya ikibonobono kingana gutya kuvyimejeje urabona yuko kirimwe mu gihe abarundi bokumva ko amatuko turabatera bakakirima hoboneka amatoni menshi cyane tumugurira cyo kimwe kubera aha ugwaruka ruraronsa akazi ko ryari ndi muri zo toni 2 yazanye twaciye twangaje abantu 15 bamaze hafi indwi yose ngaha ku munsi bakorera 10,015 umwe bariko baratoragura rero
baronderamwo imbuto twebwe dukeneye. Numva nko ngaha ndabona ndavye umwanya babikoze ndashobora kuca mpamagarira rimwe abantu 50 canke 60 bahembwa 55 ku munsi bazobimara ku iminsi bariko bararobanuramwo rero iyo mbuto twipfuza. Hanyuma impamvu rero tumugurira co kimwe nuko bwa mbere harimo ya mbuto twipfuza duheza tukaca tugurisha ikazoba imbuto, ariko kandi nibi bindi dusigarana rero tubikuramo amavuta. Tubikuramo amavuta y'ikibonobono, n'amavuta azimvye cyane. Nibaza yuko mu bintu vy'ibinyamavuta ngaha mu Burundi ni twebwe abantu ba mbere tudandaza amavuta azimvye y'igiciro kinini, kuko hano nobereka nibaza yuko mutevye na hano gatoya aza kuza mwibonera umuntu aje kugura iritiro imwe 240 yamaze kuyaruka kuri rimikashe yamfotoreye. Niyo tudandaza ku iyo litiro imwe mu mavuta tuba twakuyemo ngaha. Aha ni kwera tuca turonderamwo imbuto. Nkaha naraharubuye nsanga niki kibonobono cose iki tugikozemwo kiri ku gaciro ka miliyoni 34 n'ibihumbi 800. Hanyuma ego turashobora kongeramwo rero guteka abakozi bogitunganya, ariko tuciye tugikoramo amavuta nk'iki aha dushobora kuronka miliyoni 178 n'ayandi hejuru dushobora kuronka mu gihe twaba dukozemo amavuta muri zitoni zitatu. Aha rero ni ngaha mu Burundi. Tubona rero neza yuko impamvu tumugurira co kimwe ntiduhomba, kuko aha aho Imana imuhezagire cyane, nkuko navuga ati Imana ihezagire umurundi wese ariko ararima ikibonobono, kuko kije ngaha ubwacu dukora muri ibi kiduha akazi, kikiraduhemba, kikaturihira amazu, kikatugurira igitoro, kigahemba abantu bazokora, hama kandi tugishoye kikaca kiduha n'ayandi mahera rero dushobora kuguramwo n'ibindi bintu. Urumva yuko umugambi two turakora je nosaba abarundi ko bowijukira vyuko ikibonobono ntabwo arajya ikigaza, ya ikigazi barayarya, ego no kuyisiga barayisiga. Aho bihurira gusa nuko twebwe yayi wacu barayarya, ego kandi ajya barayakoramwo amasabune, ajya amavuta y'ikigazi nkuko naya bashobora kuyakoramwo amasabune, ariko akabirya kari kuraya aya akoreshwa mu bintu byinshi. Hariho ngerageje kuvuga mu ncamake ku mubiri w'umuntu niyo mavuta avugwa ko ari mu mavuta ya mbere ane ya mbere ngira aho kwa gufata ikibanza nk'icya kabiri canke ca gatatu mu gukuza imishatsi hamaje ko ratamushatsi mfise ivyo ndavyumva ku bandi mugabo ivyo nemeza indwara zo kurukoba nka zose izibaza. Hariho indwara zo kurukoba siva mu nda, hariho indani, hariho n'indwara zo kurukoba z'inyuma, siga rero z'inyuma, ibisebe, ibivyimba mu nda, ikintu cyose citwa cikivyimba canke cigisebe. Hanyuma aho rero mugabo baca bayanywa, mugabo akanywa dukeya kubera arimwo uburozi bwitwa lisine, arica, nico gituma batayatekesha. Kenshi akoreshwa n'abantu baba bariye uburozi nyene kugira ngo bice ubwo burozi, kongira ngo uburozi bwica ubundi. Rero bajya abantu baba umenye neza ko bari yisumu mwe bita amashano canke wariye ibintu bivanze mu nda byo kuzurinda ibiki bavyita kugumbiza, canke ugomba kugira koga mu nda ubucafu, nk'iyo umaze imisi urya ibintu biri mu bivuta vyinshi, amagrese atandukanye, niho rero ushobora kuca unywa. Mugabo ivyo vyo kunywa ntituvyibandako cane rero mugabo, kandi aya mavuta y'ikibonobono arakoreshwa cane mu nganda, ni kuvuga ivyo nk'ivyo vy'amasabune navuze. Hariho rero amavuta y'indege kerosene, amavuta y'amamoteri y'imiduga ivyo bita lubrifiant. Hariho rero nabo usanga bariko barabikora mu bintu vy'ubwoko bwa plastique ivyo bita matériaux de haute performance canke matériaux chimiques, chemical materials, ibintu nk'ivyo. Aho rero ni mu nganda, iyo tuyashoye hariya bariya bo bagiye kuyakoramwo ibintu nk'ivyo. Twebwe rero ngaha kuvuga ati mu Burundi tukirime, tuba twishakira yuko tugishora hariya baduha iryo dollar canke iyo euro,
canke iryo yuwane ko muri Chine barayagura cane kugira ngo twe twironkera amafaranga mva makungu adufasha kugura n'ibindi tudafise. Mu kambere nogaha umurundi yiyumvira yuko ibi bintu abirimye novuga bitoronka isoko ko ari no makenga ya mbere. Wewe uri kuranyumva, isoko iriho nta niyo twoheza kuko kw'isoko mpuzamakungu canke kw'isi nta musi n'umwe baravuga ngo ikibonobono ngo cabonetse. Bama bavuga yuko gikenye ku buryo ibihugu vyinshi nk'Ubutaliyano, Ubufaransa n'abandi bariko baraza bashira imitahe muri Afrika kugira ngo ico kibonobono kigire gute gishobore kuba corimwa. Hanyuma rero kuri wewe wiyumvira ko isoko atayihari, twebwe ubwacu turi isoko. Ubu turiko turashiraho ikigega aho umuntu wese ashiramwo 100,000 mugabo twifuza ko ico kigega kizoheza kibe microfinance cy'abarimye igiterwa c'ikibonobono kugira ngo nk'uyu ashoye tumuhe tumushirireko kuri ntuzeye kuri konti kumva nk'uyu miliyoni 30 nkaya akaca cyamushira kuri konti yaba twari tuyifise mugabo kandi iyo konti ico kigega kizodufasha guhemberako canke gutangira ko amahera bazoba bashoye. Hanyuma iyindi ntuze novuga kandi kamunotera ni ku muntu yibwira yuko ari ikibonobono kitagwira kandi abantu baguma bise ubwoba ngo kiragwira. Raba uyu we yashoye gushika ubu amaze kuronka miliyoni 54 n'ibihumbi 800 kubera yashoye ibintu vyibere hajyaye mu ishamba. Rero nawe ukirimye kibonobono kiragwira kirama gose kibiharuro dufise igiti kimwe wacitayeho kirashobora kuguha ibiro 10 ku mwaka. Ibiro 10 ku mwaka n'ibihumbi 100. Ikibonobono rero ushobora no kugitera ku mbuga yawe nk'ishurwe, ushobora kugitera ku ruhande rw'umurima, ushobora kugitera mu nzira ija kwibarabara nk'igiti bisanzwe, ni igiti mu bindi. Mugabo igiti ni nk'umwembe, ni nk'ivoka iheza rikaguha ivyamwa ukabifungura. Iki naco ni igiti giheza kikaguha ivyamwa ugashora ukaronka amahera. Iki ni nk'ikigazi wowe uteye kiguha imise, kiguha ingazi ugakuramo amavuta. Rero n'ikibonobono niko kimeze, ni murime igiterwa cy'ikibonobono. Umuntu abishoboye apfume basi uwo vyagoye apfume atera igiti kimwe gusa azohora yugamamwe. Abarundi twese tubikoze gutyo twoheza tukaronka ibiti vyinshi. Twebwe dukeneye izi mbuto tukazironka ari nyinshi tukironkera amahera mva makungu. Ubu n'ubutunzi vy'ukuri abantu muko muranyumva nguma ndabibabwira ana bibabwiye kuva kera n'ubu ndasubiye ndabibabwiye. Ubu n'ubutunzi buri ngaha ibi uhejeje kubikamuramwo amavuta bijya birezidi bijya bikamvugwa bisigaye ni mugombe mwandike kuri internet ngaha ni mwandike caster cake murabe ni amarezidi canke ituruto canke mwandike tourton du ricin mu gifaransa le tourton du ricin muja gusanga bijya bintu bakoramwo ico twita umwambiro canke matière première sikora amafumbire akomakomeye nibi rero ibi mu gihe mu Burundi tufise ihinguriro fomi ari ryonyene ibi tubirimye tukaza turaronka ibintu bingana gutya. Iyi ni matière première yo twokoramwo ifumbire ku buryo umurundi ashobora kwimbura ikijumbu gifise umutwe nk'uyu wanje ikijumbu kimwe n'ukuri kw'Imana. Rego ndabibabwira ngaha kuri kamera nimugire ama recherche namwe murabe ifumbire ikogwa mu kibonobono ubukomezi bwayo akamaro kayo ingene ifise akamaro. Je twarigeze vugana n'abahindi bambwira ati ifumbire yacu nandi ndababwira ngo ni mu ndungikire itoni 5. Bavuga ati nta toni 5 tuguha ukeneye ino fumbire ahera kuri contenere 20. Twavuye dusanga muri Afrika hariho ukuri ibihugu by'abazungu batatubariye aho ushobora gusanga dufate tugenda hari ibintu bita matière première mugabizi none iyo matière première ubibaza ko iva he ni ibintu biri ngaha muri nature ni ibintu biri ngaha nyene iwacu ni ibi vyatsi ufashe umukoyo ugafata umwanda mutoyi na mukuru niwo mukoyo nyene ukavanga n'ikibonobono twoca twimbura ivyo kurya ngaha ubiriye
ngo malaria, ubu bugwaragwara bw'uburofa, burya bugwaragwara bwose bw'uburofa tubugwara kubera iki tuba twariye ibintu birimwo ibi produits chimiques vyarimishijwe n'amafumbire, ibi produits chimiques twabishikana mu tukabiteka mu nkono isafuriya, uheza gutekesha isafuriya ukabirisha ikiyiko, waheza kubirisha ikiyiko aho rero warunzemwo ibindi bi produits ngo nibirungo ngo nibiki utazi ingene babikoze, mara birimwo amapudre, haja amapudre aba yavuye hehe. Rero abarundi abanyafrika twarahevye ivyo kurya vyacu. Iyo uri kuragana n'abantu bari hanze bakubwira yuko aho muri Europe amasoko nabira, amasoko y'ibifungurwa hariho isoko y'ibintu vyarimwe n'ibi bi produits chimiques, isoko y'abakene. Hariho rero n'isoko y'ibintu vyarimwe n'ifumbire kama, ariyo twe turarondera twokora dukoresheje ibi. Twagize koperative, izi koperative ziri mu gihugu cose. Nta mahera menshi dusaba, n'ibihumbi 12 ukaba wibereye umunywanyi, ukaca ugira kuronka uburenganzira ku vyo dufise vyose. Ubu dufise bitari bike, ikibonobono vy'ukuri novuga tuko turatera imbere. Tugiye mu vy'ubutaka nta hanini turagura, muga turamaze kwigurira amahegitari y'iwacu ashika muri 5. Hegitari 5 izo twaraziguze, 3 ziri mu Rutana, izindi 2 ziri mu Cankuzo, mu Ruyigi abita mu Rutimbura. Aho mu Rutimbura honyene tuko turategekanya kubakaho ihinguriro rinini cyane rihingura amasabune. Hanyuma turamaze kuba dufise hinguriro hariya turakora amasabune, kandi isabune zacu zirakunzwe, zigeze ku isoko kweri ntizitebayo. Tuvuba ngaha nuko uwadukorera amashini yaciye aduhangika, kandi baza yuko kundwiza tuzoba tuko turadandaza yafu y'ibigori bita kibonobono. Mugabo yitwa kibonobono, mbwa nifu y'ibigori nizine nini cyane hajya ayi. Ntibaza yuko rero aho ni uburyo bw'uko we watanzemo 12 so sanga uri kurajya ifu waguriye mu botiki wawe, uri kurisiga amavuta yakorewe mu ruganda rwawe. Nk'ubu turigisha, turafise auto école kibonobono, keneye kwiga imodoka, karibu turigisha informatique, ko tumaze kubona abantu benshi twakira ngaha informatique ntayo babazi. Urumva turigisha informatique, uri umunywanyi turakorohereza, turigisha kongereza, ko twe vision yacu niyo gushinga kibonobono Malawi, Sierra Leone, Zimbabwe, kumanuka ari hose Afrika. Nk'abarundi natwe dutegerezwa kujayo, ko namba tubona abatanzania barazanye CRDB ngaha, tukumva ngo Kenya ngo yazanye ngo KCB, tukumva ngaho ugiye ngaha muri Asiatique amamagaze yose ahari n'ay'abahindi. None twebwe tweho kuki? Noneho namba ziranose umugwiza atunga Adrien gacika yatangwe kutwereka kuja gushinga inganda hariya. Nakaroro keza yaduhaye, natwe nk'abantu ndiko turipanga kukongereza ku mashine, kunyonga imodoka. Vuba tuzoronka aba missionnaire b'aba-entrepreneur bagende gushinga kibonobono muri Congo, muri hariya muri Sudane. Nakare ubutaka bwacu ni buto, igihugu dukeneye ko kizoba igihugu cyo guturamwo cyangwa cy'abanyarwanda, igihugu cyo kubamwo. Hanyuma aho kurimira dukeneye kuza kurimira muri Mozambique, turimire hariya bafise ibitongo binini. Rero nitwe tuzojayo, nuko rero tuko turitegura. Karibu cyane uri kuranyumviriza, dufatanye na cyane ndakwereke yuko hariho umaze kwirira imiliyoni 50 muri kibonobono. Imana ibahezagire mwese.